Umaze kugihingura rero, nico kice kiva mwizi ampage tubona ngaha. Umaze gutangura uyu mugambi cyangwa umaze gutangura uyu mugambi, utarawushira mu ngiro, utararasona ubu buryo, abantu ba uriko urabivuga bifata gute? Abantu babifata nk'ubu womenga nyene ntibibaho, ukabona umenga ntibinashoboka, ariko warabibereka. Ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse, bivanye n'aho umwe wese aherereye. Kuri uyu munsi rero ni Eric Manirambona misi yose, alias Makaka abapatanisho. Kuri kamera nabo ni Claude, ngira muramuzi misi yose, ahantu umuntu yamabikora neza, ari amasanamu meza nk'uko vyamuburi Inamujana. Ubu rero n'ibishasha hari na Inamujana FM, imigambi n'imigambi yose ikazi zirahaje. Nuko rero muri uyu munsi rero twatembereye umwigeme asanzwe yitunganiriza imigambi, ndetse akaba ari umwigeme ariko akora ibintu bitaraboneka na rimwe, na cyane mu ntara yacu c'Ibitoki, kandi akaba ari umwigeme umwe mu bamaze kuronswa uburyo canke umutahe na PAEEJ. Agomba yidondore, hanyuma ashaduka kw'ijambo. Nitwa Irambona Divine, ndi umwigeme, mvuka mu ntara ya Cibitoki, ndi Umurundikazi muri komine Rugombo, hama ndongo uruganda rwitwa Transeco. Ni uruganda ruri mu ntango. Murakoze. Nuko rero ngira mwamaze kuvyumva uruganda rongoye. Hama nkuko vyama misi yose, twarabwiye yuko abantu bose baronkeje uburyo kubukoresha neza bakiteza imbere. None rero ubwo buryo bamaze kuronka, wewe mbere yaramaze gutangura akazi, yaratanguye ikivi. None kuva utanguye haheze igihe kingana gute? Umaze gushika kuki? Kuva ntango heze indwi 2, niko novuga. Hama ico maze gushikako, ndamaze gukora ivya mbere maze gukora ni ibi mubona biri aha imbere y'iwacu, navyo atahandi bivuye mu kibumbubumbu, niyo matière première y'iwanje, hakavamo impapuro, hama impapuro zikazovamo ama emballage. Oh, uvuze mu kibumbubumbu, abantu benshi ntibatahura. Hari ikigumbugumbu c'ibitoke, canke ni mu kibumbugumbu c'ibitoke canke mu kindi kibumbugumbu? Ikibumbubumbu c'ibitoki, ico bita mu Gifaransa les fronds du bananier, nizo guhinguramo, nkagihinguramo izo emballage. Umaze kugihingura rero, nico kice kiva mwizi ampage tubona ngaha. Yego. Umaze gutangura uyu mugambi cyangwa umaze gutangura uyu mugambi, utarawushira mu ngiro, utararasona ubu buryo, abantu ba uriko urabivuga bifata gute? Abantu babifata nk'ubu womenga nyene ntibibaho, ukabona umenga ntibinashoboka, ariko warabibereka, kuko ndashobora gukoresha nko mw'isekuru, nkatora aga pièce gatonya gafise nk'amasantimetero nk'angaha, nkabona ko bishoboka. Hanyuma mw'isekuru wobanza gusekura? Yego. Nuko rero PAEEJ iramuronkeje uburyo. Imaze kumuronsa uburyo, urumva yahora asekura mw'isekuru. Rero hari ibyo bita ibikovyikovyi, imaze ko ibikovyikovyi ikoramo igitumbutumbu, murakibona ni umutumba w'igitoki, hanyuma ukawukata tava icyo bita ibikovyikovyi. Si uko? None ico gikovyikovyi ukagitora wowe kubw'iwawe, urumva n'akazi ugomba uduherere n'akazi turengana ibikovyikovyi. Ni akazi ngira nkange, kandi si akazi gusa, ni ibintu byinshi bigira bihinduke, kuko ndi mu rwego rwo guhindura ku bisanzwe. Ndiko ndakinga nk'ibidukikije, kubera hari ikintu c'amasashi kiriho kiribonekeza cyane, nubwo hari hashyizwe itegeko ko amasashi ashobora guhagarara, ariko byashoboye kuboneka. Urumva nzanye inyishu kw'abo bantu babuze ico batekeramo. Kigira kandi n'isi ndimwa ndiko ndayoroza cyane, hamwe bizotangura neza bikagenda neza, nzi neza ko bizotanga umusaruro, kuko nzokura n'amafumbire avuye muri ivyo bibumbubumbu. Cane cane. Ego, amazi. Nuko rero aramaze kutubwira ibitari bike. Murumva ko amarika aratubwira ati: "Jewe appareil y'amashashi nzogira n'ifumbire mwa bya bintu vy'ibi déchets ndiko ndakuramo, bice bigaruka bibe intabire mu biterwa runaka." Mboga intabire yo umaze kuyigira ko ntuze kuyigerageza ko? Ahantu maze kubona ko biboneka, sindayigerageza ko, ariko birayibonekeza gusa. Urabona ikibumbubumbu kimaze kubera mu murima, iyo kimaze kubora kica kiba ifumbire, ariko kubera yuko usanga bigoye ko kimbora directement ari kirya kibumbubumbu, birateba, abantu bagaca bagiturira. Je nzokuramo ivy'iwanje, hama rero zisigaye bazoza bazikoresha mu mirima, bizoca byorohera kure. Ego. Bakozi bari na Mujali FM, twarabwiye yuko ubu tutazokora ku bantu bose bariko baritunganiriza imigambi, na cane cane tubasanga ku kivi, bakatwereka n'ivyo bariko barakora. Ngira murabonye yuko yaciye atwereka n'akarorero. Ubu rero abo batujane ahantu hari imashini iriko iramufasha, kuko ubwa mbere twababwiye yuko atararonka uburyo bwa PAEEJ yasekura mw'isekuru. Ubu ati rero nanje kuva mu ndwi 2 imashini iriko irestagwa, mu minsi mikeya nzobakorera ibintu vyo mu soko. None Ego. PAEEJ itaraza, PAEEJ itaraza. Mwabona kazoza kanyana kahe? Twe twabona ko uko biri kose bizokorwa, kuko twarabona ko ari ikintu gishoboka kandi gikenewe. None ubona PAEEJ yaje nko gufasha iki muri rusange? PAEEJ yaje gufasha ko ibikorwa binyaruka, kuko nabonye ko hari igihe twibaza umenga ni ibintu bito, ariko twabonye Na cane cane mu kwimura, na cane cane mu kubaha uburyo bw'ibanze kugira mutangure gukora uwo mugambi. Ubwa mbere mwariyumviye mukagerageza, mugabo nta buryo mwari bugize gute bwo kubikora. Nico cyiza ca PAEEJ. Ego, none kuba amaze kuroswa uburyo canke batararosa uburyo, haramaze kuburonka bukiri ngaha ataco barakora, mugabo urabona mu ndwi 2 wamaze gutanga, nakahe kajambo wewe wabwira? Akajambo nababwira, nibaza ko boshiramo umwete, kuko PAEEJ ikigo cya leta cyaje neza, cyaje gifasha abajene. Perezida yagishizeho kugira gifashe abajene kuri batwizeye, tubabaramanze, dukorane umwete, mwose uko ashoboye kose ashiremo umwete akore, kuko PAEEJ si ingabire, bavuga ideni mw'ishuri. Rero ari ideni utegerezwa gukora gusa kugira ngo N'umwete cane. N'umwete mwinshi. PAEEJ rero ngo ni yaje nk'inyishu mu gutorera ibibazo mu rwaruka rufise imigambi rwitunganije, ariko twavuga ati tubashimiye cyane ku buntu muriko muritanga mu ntara ya Cibitoke. Rero abigeme bamaze kuronswa n'uyu, twavuga ko ari n'umwigeme w'icabwenge, akerebutse, yitunganiza utuntu twinshi hirya no hino, ndetse akaba ari umwigeme twavuga yuko amaze kuba w'akarorero, kuko ni bake canke abahungu canke bake bari bamaze kuvyiyumvira, abandi bazana ibindi bintu, imigambi imaze gukorwa, siko none? Wowe rero uvuga ati kugira nkore ibi ibikenewe gusumba hakenewe Ubu kugira ngo nkore ibikenewe gusumba binyaruka, kubera ko ari projet iri innova, nta namwe nayibonye sauf ku ma YouTube, ndakeneye ahantu ndaforsa capacité, kuko ariko ni vuba ndabizi ko bizokunda ku bijyanye na production, kugira ngo nkore ibintu byiza gusumba ifise qualité. Nuko rero abantu benshi rero barakunda kuvuga ati abakobwa oya, ugasanga barikengera abandi abindi bigeme akaja guhahira kawe. Kirazira kwikengera umukobwa. Byose muri by'abagabo. Oya, igihe tugezeho ndandise njoye biranatesa iyo ufise amahera uri umukobwa. Uri umukobwa ati je nzokunda kuruhuka nanjye mfise. Oya, nzogenda biraryoshe ifise amahera. Kandi si twe twenyine, ku bakobwa no ku bahungu biraryoshe ufise amahera, so wumva rero ufise umukobwa asa amahera. Byo nanje ufise amafaranga nzoca ndakwitwarira nibagira amafaranga. Oya, si uko bisa. Hari abantu rero bariko baravuga ati Divine rero kubera yaje agira projet harya amahera yayarose, bakaca batangura kwiboma. Oya, biragoye. So ko ntabwo nabo baca batangura kuvuga ati amafaranga barayampaye, reka ndayakoreshe ibyo nshaka, reka ndayasubiremo abajama banje, reka ntangure kugura utuntu twiza, reka ntangure kuyasukanamo mu baby wanje, mu chéri wanje. Oya, ukiri ngaho vraiment, pour être honnête, ama sinibaza ko atamahera menshi ndiyemo kuri aya eda yakundoshirako, kuko imashine uri umuntu usi ubwoba wobiheba. Imashini zaranzimye cyane, imashini imaze kugura zibiri, hakenewe n'izindi, muga zibiri zonyine zintwaye amahera asumba Yo baguhaye. Ahakwa gushikira ayo bampaye. Ni ukuvuga ko kurya vraiment nibaza ko atayo kirenga. Oya, PAEEJ ukoze neza ni ikigo caje gufasha cane cane urwaruka rufite imigambi twaba tukivuga. Ni ikigo kandi kiriko kiritaho urwaruka cane. Tubashimire cane nk'uko twamye tubivuga. Wewe kora ufise umwete, hanyuma werekane ibikorwa, ni ukuri n'ibindi bizogenda neza. Oya, ndazi ko bizogenda neza. Ni intango. Yego. Ego, bakunzi ba Inama TV, twama tubabwira rero na cane cane televiziyo yanyu yo mu ntara ya Cibitoki ije gufasha na cane cane urwaruka mumaze kurosha imigambi cyangwa uburyo na PAEEJ kugira ngo itunganize ya migambi, ntibitwaze ngo barabuze imigambi y'iterambere. Ndetse tukaba twasizeho ni radiyo izo ziravuga, dutumira rwa rwaruka kugira nabwo ziravuga ya migambi, kugira ngo ukaburire n'urundi rwaruka kwikorera ibikorwa, rukitunganiza imigambi mu kwiteza imbere. Iradiyo rero izoha akaryo na cyane cyane n'akanya kanini ku rwaruka rumaze kwitunganiza imigambi, ku rwaruka rwishaka kwiteza imbere, tukazoba tubaha umwanya munini cyane gusumba. Natwe nka Ina Mujana niho turi, tukazoba tubasanga ku kivi na cyane cyane mu kubereka abantu bose barungaje ubwo bwami n'abitunganiza imigambi, kubasanga ku kivi bakerekana ibikorwa. Reka rero tubandanye gatonya dushike aho imashini zesitaye, tuce tubandanya n'ikintu cyasoza, siko none? Nuko rero ngira twababwiye ko tugiye ahantu, aha ni hazokorera. Ngira muramubona wa mwigeme amaze rero kutwereka tuzokorera. Iyi ni mashini, ariko aratwereka ingene abyinstara. Ngira murabona yuko we yamaze gutangura, amaze kubyinstara. Turabona iyi ni Ni dinamo. Iyi ni dinamo. Dinamo ni nk'isafuriya nyine bahuriramo. Ego. Amaya n'amasiporo asanzwe. Siporo zisanzwe. Iyi siporo kugira nyine uronka aho uterekera ibintu. Ego. Nuko rero uratweretse, nuko uravuye bya bigovyigobyi urabizanye, uca ubishira hehe? Nibaza ko iyo ari technique, biragoye kubivugira ahandi, ariko ndondera. Azokurondera. Ego. Nuko bakunzi ba Inamujana TV, turiko turabereka, aratweretse dinamo, aratweretse sport, aratweretse isafuriya, ni kuvuga isafuriya imufasha kugira bya bintu bigende neza. Nuko twaberetse aho akorera, ni ahantu hatari hato. Nuko rero ikiganiro cacu bisa nkuko turiko turasoze. Akajambo wobwira abandi bajene bagenzi zawe? Ego. Turabire cyane cyane ku bihugu bya EAC byarateye imbere. Ukuri nubaza ko twoza turaraba cyane. Urwaruka rukireze amaboko nabwo uca ugenderako. Ikireze amaboko, ukura amaboko mu nkuru. Tugushimire cyane. Ego. Hanyuma ariko kuhena nimaze kuzoba wamaze gukora isoko. Yego cyane, murakoze. Ego, bakunzi ba Inamujana TV, nuko rero twama misi yose nta kundi kiganiro cacu. Ngira murabona twari kumwe n'uyu mushushu mu bikorwa ariko arakora kandi bigende neza. Nuko rero nkuko byama misi yose, tuzoguma tubabwira kwa kundi kandi twama tubabwira ati ciao ciao.